Na juni ta bai tin un evento grandi na Maastricht. Konta nos, kiko ta bai tin presis? Bon, djasabra 21 di juni lo tin un misa ekstraordinario na Maastricht. Anto, ya, ta un misa ekstraordinario dor ku bo tin diferente komishonnan ku ta organisá misa na Papiamentu aki na Hulanda. Den nos Iglesia Católico ta bini huntu y asina organisa un misa na Papiamentu na Maastricht djasabra 21 di juni. Nos ta papiando di comisionnan di misanan Católico di rond Hulanda cu ta bini huntu pa organisa un misa grandi. Corectamente, si. Bo tin di diferente stad, bo tin comision di Almere, Amsterdam, Breda, Delft, Rosmalen, Tilburg, Zoetermeer, Schiedam, Zwolle, Groningen y Hoogvliet. Sí, nan tur ei ta join y huntu organisa e tremendo misa aki. Den kuadro di kiko ta organisa e misa aki? Bon, e parokia di Maastricht na aña 2018 a aserka mi dor ku kada om de zoveel tijd nan ta organisa un heiligdomsvaart pa Sint Servaas den e parokia y tambe henter den e stad di Maastricht. Anto nan lo haña great un bia si nos por organisá un misa na Papiamentu p'e komunidat aki na Hulanda. Anto nos organis'é na 2018 i tabata un éksito tremendo i e bia aki na 2025 nan a bolbe aserká mi pa nos bolbe organisá e misa aki. Dus for di diferente siudat ku bo a kaba di menshoná, mi ta imaginá mi ku lo sali pa bai Maastricht riba e dia aki. Kon ta organisá esei? Bon, si, e ta, ya, tur hende, e promé ta bo ta aserká tur e representantenan di diferente komishonnan, wak ken ta willing pa bin Maastricht. Anto asina nos a logra tur e komishonnan aki a bisa si, nos ta willing pa tei presente. Anto kada stad ta bezig ta purbando pa wak ku nan por mobilisá nan parokianonan pa bin Maastricht. Lo ta bai tin bus tambe ta sali for di diferente siudatnan? Sí, mi sa di fen mi kabesa awor ki mi sa sigur ku na Groningen for Zwolle lo bai tin un bus ta sali pa bai Maastricht. For Tilburg tambe lo tin un bus ku ta sali pa bai Maastricht. E bus ta sali nuebe ora i meinta e djasabra ei. I ya, mi ta kere ta mi ta kere nos ta yega bek banda di un sinku or djatardi na e bek. Pero pa mas informacion tocante di e bus ey, si esnan cu ta mira awor aki ta bisa ey pa ey lo ta great pa mi bay mey e misa aki. E bus ta costa solamente 15 euro. Anto bo por yama e ora na 06 26 43 01 24. Ta e persona yama Roosje y bo por tuma contacto cune y asina e por duna bo tur sobra informacion tocante di e bus aki. Anto conta nos di e dia mes, kico ta bay tin exactamente? Bon, e santo sacrificio di misa mes ta cuminsa 1 or di merdia. No, sorry, despensa mi, 12 or di merdia. Anto e santo sacrificio aki tambe ta un tiki special pasobra nos tin diferente pastornan presente durante e Santa Eucaristia aki. Bo tin pastor Jansen di Heerlen Noord, bo tin pader Wiebe di Zwolle, bo tin pastor Lemmens di Tilburg, bo tin deken John Doutsenberg ku ta e deken di e basilica mes i bo tin kapelaan Ignatius. Plus pa pone cherry riba e bolo nos tin tambe pastor Mark Huischuur ku ta biba aktualmente na Boneiru ku tambe lo ta ei presente na e Santo Sakrifisio di Misa aki. Anto despues di e misa kiko lo bai tin? Prome ku nos yega despues di misa, durante misa tambe nos tin kor United Voices of Joy ku ta un kor di diferente hobennan ku ta ku lo ta ei presente pa animá e misa. I despues di misa nos lo tin un bantopa. Nos lo tin den hòfi di misa lo tin un gezelligheid, lo tin diferente kosnan pa kalentá e garganta, kalentá e stoma. Anto un momento gezellig pa nos topa, enkontrá un rato ku otro, konektá un rato ku otro, asina promé ku kada un di nos bai direkshon bèk pa kas. 21 di yüni, na unda presis? E ta tuma lugá na e Basílika di Sint Servaas, esei ta na Maastricht, korektamente. I e misa ta kuminsá 12 or di mèrdia i di e forma aki mi ke invitá tur hende pa ta ei presente. Bon, masha danki pa e informashon. Di nada, danki ta abo na abo i nos ta spera ku meskos na 2018 nos lo por tin un Santo Sakrifisio di Misa bendishoná ku niun hende mas, tur hende ku a bai den 2018 a keda kòrda kon dushi nan a pasa i di mi kurason mi ta spera ku e aña aki tambe lo ta un misa bendishoná pa kada un hende ku presentá e Santa Eukaristia aki.